Ah, kalo. Ano? Video ni chemical. Gatubang naman na. Sa likod kay malala. Wala, hi guys. Wala, hi guys. Wala. Hi guys. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ami ako, ano pala ako. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. Kapten Nicole. Ari kami dio, gahakot kami kasi mo. Sa Sigma. Sa Sigma. Galakat sila oh. Hi guys, welcome to my vlog. Dua kabaw sa anding. Ari kita ko din, pero nga dua. Oh, ara amon ginakutan katalunan. Layo pa. Welcome to my vlog. Vlog din. Dala mo si Bukol. Oh. Oh, ari na sa may katalunan kami nagasulod. Ayan balambalo niya Kol. Balambalo pala ko ni. Para pag vlogger bla. Mga vlogger ba din ko limupod Kol. Ari na sa puno sang kakahuyan. Dala mo tayo Kol, na tuban sa vlog ni Lupot. Dahon ng laya. Dito lang. Dagdag lang ah. Dugay niya, layo mo na rin. Layo mo na kutan. Okay na ko. Yeah. Yeah. Up, kaya ko, okay na ko. Salamat gid. Up na lang. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog.